Сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ирхине 8 сехет ҫитеспе кӗпер икӗ енӗпе те транспорт пӗр чӑрмавсӑр ҫӳреме пуҫларӗ. Шупашкарти Сӑкӑт кӗперӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Хамӑр тӑрӑхри таса та паха апат-ҫимӗҫ пулмалла. Шкулти апатланӑва мӗнле йӗркеленине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри 35 лапамра онлайн тата офлайн мелӗпе Ҫӗнтерӳ диктанчӗ ҫырма пултарчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусен шучӗ пӗлтӗрхи пек 20 мар, 5 ыйту ытларах пулчӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа видеоҫыхӑну урлӑ тӗл пулчӗ. Олег Алексеевич кӑшӑллӑ вируспа мӗнле кӗрешнине тата экономикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ, ҫӗршыв правительствипе пӗрле татса памалли йывӑрлӑхсене палӑртрӗ. Олег Николаев коронавирус чирӗ тӗлӗшпе лару-тӑру лайӑхланса пынине пӗлтернӗ. Больницӑсем майӗпен кулленхи йӗркене куҫса пыраҫҫӗ. Анчах ҫак чир медицинӑри ҫулсем хушшинче пуҫтарнӑ йывӑрлӑхсене уҫӑмлатнӑ. Калӑпӑр, республикӑра инфекци больници ҫук. Чӗрепе юн тымарӗсен центрӗ вырнаҫнӑ республика больницин корпусӗсем вара кивӗ. Халӗ ҫӗнӗ оборудовани сахал мар килет, анчах вӗсене кивӗ больницӑра вырнаҫтарма май ҫук. Ыйтӑва икӗ майпа татса пама май пур. Е кивӗ больницӑна реконструкцилемелле, ку 11 миллиард тенке кайса ларать, е ҫӗнни тумалла, ун хакӗ 24 миллиард тенкӗ. Олег Алексеевич Владимир Путина ку ыйтӑва Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерствинче хускатма ыйтнӑ. Экономикӑри кӑтартусем палӑрмаллах чакман. Ҫакӑ коронавирус вӑхӑтӗнче те предприятисене ӗҫлеме чарманнипе тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем вӑхӑтра ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Ял хуҫалӑхӗнче вара ӳсӗм те пур. Кӑҫал продукци калӑпӑшӗ пӗр миллион тонна ҫитмелле. Ку рекорд. Ҫуркунне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫласанах юлса пыракан 10 регион йышӗнчен тухас тӗллевпе 5 ҫуллӑх аталану программине тума пуҫланине каланӑ Олег Николаев. Унпа ӗҫлеме пуҫланӑ та. Калӑпӑр, ял хуҫалӑхӗнче техника тата оборудовани туянма ҫӑмӑллӑхсем хушса панӑ. Кӗске хушӑра туянакансен йышӗ пӗлтӗрхинчен 2 хут ӳснӗ. Ҫынсене ялта пурӑнма меллӗ майсем туса парас тӗллевпе ял ипотекине йышӑннӑ. Вӑл ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент таран чакма пултарать. Шупашкарта виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑ тӑвасси те ҫивӗч ыйту. Проект хатӗр. Республика 100 миллион тенкӗ уйӑрма пултарать. Ыттине федераци бюджетӗнче пӑхса тухма ыйтнӑ Олег Алексеевич. Владимир Путин республика аталанӑвӗнче ӳсӗм пуррине палӑртнӑ. Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан лайӑх кӑтартусем те пур. Ҫынсен йышӗпе шутласан тухтӑрсен шучӗ ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран пысӑкраххине, пӗр сменӑпа вӗренекен шкул ачисен йышӗ пысӑккине, ача сачӗпе тивӗҫтерессипе лайӑх ӗҫленине палӑртнӑ. Коронавирус вӑхӑтӗнче ӗҫсӗррисен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Ку кӑтарту пур регионта та ҫапла. Владимир Путин ытти ыйтусемпе пулӑшма Олег Николаева малалла ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме суннӑ. Машина хыҫҫӑн машина пӗр чӑрмавсӑр чупать Шупашкарта паянтан. Иван Яковлев проспектӗнчи ҫулпа тата Сӑкӑт кӗперӗ ҫинче икӗ енӗпе те транспорт ҫӳреме пуҫларӗ. Тӗп хулари Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан кӗпер иртнӗ ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа транспортпа ҫӳрекенсемшӗн чӗр нуша пулса тӑчӗ. Шӑпах пӗлтӗр авӑн уйӑхӗччен пӗр енне, кӑҫал пуш уйӑхӗнчен пуҫласа ҫак таранччен тепӗр енне хупнӑччӗ. 40 ҫул каялла хута янӑ Сӑкӑт кӗперӗ ҫинче пӗрре те тӗп юсав иртмен. Транспорт ӗҫсем пынӑ вӑхӑтра та кунтанах ҫӳренипе кӗперӗн ик енне те харӑсах хупма май килмен. Хыснаран юсав ирттерме 181 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӗпере тӗп хула кунӗнче хуҫасшӑн пулнӑ. Подрядчик технологи йӗркине пӑхӑнманнипе пахалӑхсӑр сий уйрӑлма пуҫланӑ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫакна вӑхӑтлӑ асӑрхаса юсава вӗҫне ҫитерме ыйтнӑ. Кӗпер ҫӗнӗрен тунӑ тесен те юрать. Мӗншӗн тесен пӗтӗмӗшле плитине пӑсса ҫӗнӗрен монолит хурса пачах та ҫӗнӗ кӗпер пулса тӑчӗ. Унсӑр пуҫне ҫак кӗпере тунӑ чухне пачах та ҫӗнӗ технологисем усӑ курнӑ. Ку ӗнтӗ вӑл гидроизоляци материалӗсем, асфальт ҫӗнӗрен. Ҫак материалсем хӑйсен техника характеристикисемпе питӗ нумай усӑ курма пире май памалла. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, ҫак кӗпере питӗ тӗпчесе малалла та пӑхса тӑрӑпӑр. 25 ҫул Сӑкӑт кӗперӗпе чӑрмав пулмалла мар. Пӗр-пӗр кӑлтӑк тупӑнсан подрядчик 5 ҫул хушшинче хӑех ҫитменлӗхе пӗтерет. 273 метр тӑрӑшшӗ Сӑкӑт кӗперӗ малашне ытти каҫӑсемшӗн тӗслӗх пулса тӑрӗ. Хӳтлӗх тата хӑрушсӑрлӑх мелӗсене пӑхӑнса тунӑ ӑна. Пирӗн малалла Мосты России программипе нумай кӗпере ҫӗнӗрен тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак кӗпер тунӑ технологине усӑ курса эпир хамӑр пурнӑҫра ҫак меслете усӑ курасшӑн. Унсӑр пуҫне калас пулать, паллах, ку пирӗн предприятисемшӗн те питӗ тупӑшлӑ та питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен ҫак япаласене эпир хамӑр патӗнче тума вӗренсен, паллах, ытти регионсене кайса та ҫак ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума пултарӑпӑр хамӑр республикӑра пурӑнакансем валли. Ирхине 8 сехет ҫитеспе кӗпер ик енӗпе те транспорт пӗр чӑрмавсӑр ҫӳреме пуҫларӗ. Водительсене ҫулталӑк майлӑ канӑҫсӑрлантаракан Шупашкарти тепӗр вырӑн вӑл Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул. Кунта та пысӑк юсав пулнӑ. Ҫулталӑк каяллахипе танлаштарсан тӗпрен улшӑннӑ тесен те йӑнӑш мар. Велосипедпа ярӑнакансемпе уҫӑлса ҫӳрекенсене ҫул хӗррипе тротуар туни килӗшет. Транспорт чупакан ултӑ ярӑмлӑ ҫула тунӑ чухне кунта та хӑрушсӑрлӑх йӗркине мала кӑларнӑ. Руль умӗнче ларакансем валли такӑр ҫул тӑвакансем, строительсем. Вӗсен ӗҫне паян наградӑсемпе палӑртрӗҫ. Халӗ кунта ҫул хӗррипе курӑк акаҫҫӗ, йывӑҫ-тӗм лартаҫҫӗ. Ку ӗҫ ҫул ҫӳреве чӑрмав кӳмест. 715 миллион тенкӗ кайса ларнӑ объектра халь ик енпе те машина пӗр чӑрмавсӑр чупма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Шупашкарти шывпа тивӗҫтерекен тытӑма ҫӗнетме 3 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртаҫҫӗ унта. БРИКС ушкӑнри ҫӗршывсен аталанӑвӗпе ӗҫлекен ҫӗнӗ банк нухратне ярасшӑн. Ку Раҫҫей Федерацийӗнчи хуласенчи шыв тытӑмне аталантарасси проектпа килӗшӳллӗн пулӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство министрӗн ҫумӗпе Юрий Гордеевпа Мускавра сӳтсе яврӗҫ. Ҫак укҫа-тенке республикӑри каяшсене уҫлакан станцисене, шыв тасатакан Заовражная станцие ҫӗнетме, тӗп юсав ирттерме ярӗҫ. Республика паян ҫак проекта пурнӑҫлама пуҫланӑ. Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство министрӗн ҫумӗ Юрий Гордеев Чӑваш Ен хатӗрленӳ ӗҫӗсене паха шайра ирттернине палӑртрӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев халӑха шывпа тивӗҫтерес тата Шупашкарти ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне ҫӗнетнӗ чухне вырӑнта туса кӑларакан таварпа усӑ курассине каларӗ. Пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫланӑ чухне вырӑнти компанисене явӑҫтармалла. Ҫакӑ пирӗн предприятисене малалла аталанма та май памалла, терӗ Олег Николаев. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтересси пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырура каланӑччӗ. Тӳлевсӗр апатлану авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех пуҫланчӗ. Ҫак тӗллевпе республикӑна федераци хыснинчен 244 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шкулти апатлану мӗнле йӗркеленине правительство ҫуртӗнче ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, ӗҫ министерствисем пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул социаллӑ учрежденисем 1 миллиард та 100 миллион тенкӗлӗх апат-ҫимӗҫ туяннӑ. Вӑл шутра 835 миллион тенки шкулсемпе ача сачӗсене апатлану йӗркелеме. Кӑҫал социаллӑ тытӑм пӗлтӗрхинчен тата 100 миллион тенкӗ нумайрах апат-ҫимӗҫ туянӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев шкулсемпе ача сачӗсенче ытларах хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ апат-ҫимӗҫе усӑ курмаллине калать. Вӗсем экологи енчен те, пахалӑхӗпе те лайӑх пулнине палӑртать. Вӗрентӳ, сиплев, социаллӑ пулӑшу паракан ҫуртсене апатпа тивӗҫтерекенсем те Чӑваш Енре туса илнӗ ӗҫме-ҫимене кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Пирӗн пӗрлешӳ Чувашия сервис Шупашкарти тӑхӑр больницӑна апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Продукцийӗн 85 процентне эпир Чӑваш Республикинчи производительсенчен илетпӗр. Вӑл шутра какай, сӗт, пахча-ҫимӗҫ, ҫӑнӑх тата ытти те. 15 процентне кӗрет пулӑ, ҫӑмарта, фрукты. Ҫаксене эпир урӑх регионта илетпӗр. Асӑннӑ пӗрлешӳ хамӑрта хатӗрленӗ ҫимӗҫе мала хурать пулсан, республикӑри пӗтӗмӗшле кӑтарту вара урӑхларах. 2019 ҫула тишкерсен ҫакӑ тӳрех курӑнать. Пӗлтӗр социаллӑ тытӑмри учрежденисем Чӑваш Енре пухса илнӗ ҫӗрулмие пурӗ те 4000 тонна кӑна туяннӑ. Сӗт-ҫу продукци те ҫавӑн чухлӗ кӑна. Сӑлтавӗ те паллӑ. Больницӑсемпе шкулсем, ача сачӗсем апат-ҫимӗҫ туяннӑ чухне аукцион ирттереҫҫӗ. Унта вара пур тӗрлӗ ҫимӗҫе те харӑсах пӗр лота кӗртеҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫӗрулми, какай, печени, банан, пулӑ тата ытти те. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов малашне кашни ҫимӗҫе уйрӑмшарӑн туянма сӗнет. Чӑваш Енре банан туса илмеҫҫӗ-ҫке. Эппин, вырӑнти ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсене ҫакӑ аукциона хутшӑнма чарать. Кунта ӗнтӗ кӗске вӑхӑт хушшинче пысӑк укҫа ӗҫлесе илесси ҫинчен никамӑн та шутламалла мар. Тесе каласа хӑварасшӑн, ытларах ларса тӗл пулса пӗр-пӗринпе калаҫма тӑрӑшмалла. Мӗнле продукцине йӳнетме пулнине. Чӑнах та ҫак предприятисем пӗр миллиард тенкӗ те 200 миллион тенкӗлӗх ҫулталӑкне илеҫ продукци. И ҫак укҫана ӗнтӗ хамӑр регионта хӑварма пулать тесе каласа хӑварасшӑн. Нухратӑн 40%-не ытти регионсене панине калать ял хуҫалӑх министрӗ. Хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ таса та пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ шкулпа ача сачӗсене, сыватмӑшсене ҫитеймест. Пухӑннисем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫакна ҫирӗплетрӗҫ. Ку ыйтӑва ҫӗр ҫыннишӗн те, ыттисемшӗн те тухӑҫлӑ татса пама пулать. Паллах, пӗр-пӗрин ӗҫне хисеплеме пӗлсен. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Муниципалитетпа патшалӑх ыйтӑвӗсене татса памалли таварсене туянассине мӗнле йӗркеленине республика шайӗнче тишкерсех тӑраҫҫӗ. Ҫак тытӑмри йӗркелӗхе коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре кӑрлач ҫурла уйӑхӗсенче экономика министерстви патшалӑх укҫипе япала туяннӑ е пулӑшу илнӗ 15 тӗслӗхе тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 13-шӗ планпа килӗшӳллӗн. Икӗ хутчен вара саккуна пӑхӑнманни ҫинчен ҫӑхав килнипе ҫула тухнӑ. Паллах, кӑлтӑксемсӗр мар. Пӑхса тухнӑ 18 ӗҫпе должноҫри 12 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Чӑваш Енри экономика министерствине пӗр поставщик патӗнче миллиард ытла тенкӗлӗх ковидпа ҫыхӑннӑ тавар туянни пирки 1001 уведомлени килнӗ. Пӗр хута министерство ӗҫченӗ сехет тишкерет. Пур уведомленине те пӑхса тухма сахалтан та ҫур ҫул кирлӗ. Ҫавна май кунта е министерствӑра тӗпчев енӗпе ӗҫлекенсен йышне ӳстермелле, е васкавлӑн ҫиелтен тишкермелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пӗр поставщикрен тавар туяннине вӑйлӑрах тӗпчеме хушрӗ. Ҫавӑн пекех регион ертӳҫи бюджет организацийӗсен мӗнле тавар туянассипе виҫӗ ҫуллӑх план тумаллине, ҫакӑ вара мӗнле йышсем тунине тӗплӗн тишкерме май панине каларӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вак тавар туянассине те автоматизацилеҫҫӗ. Малашне ҫак таварсене туянас тесен Чӑваш Республикинчи пӗчӗк калӑпӑшлӑ таварсен порталӗнче регистрациленмелле. Хальлӗхе ҫак ӗҫ уксахлать. Республикӑра тавар туянас текенсем 1000 организаци пулсан, вӗсенчен 310-шӗ ҫеҫ регистрациленме ӗлкӗрнӗ. Районсен кӑтартӑвӗсем тата япӑхрах. Ларура электронлӑ ресурс ҫине куҫарассине хӑвӑртлатмаллине хытарсах каларӗҫ. Тӗп хулари иккӗмӗш ача-пӑча больницин инфекци корпусне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ӗҫсене икӗ ҫул каяллах пуҫланӑ. Реконструкци проекчӗпе сыватмӑш лаптӑкӗ тата 5000 яхӑн тӑваткал метр пысӑкланнӑ. Хальхи корпус ҫумне виҫӗ хутлӑ хушма ҫурт ҫӗкленӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра алӑ вырӑн хатӗрленӗ. Кунта тӗрлӗ инфекципе чирлекен ачасем сипленме пултарӗҫ. Ыттисене ересрен кашни чирлӗ ачана уйрӑм палатӑна вырнаҫтарма та майсем пур. Унта кислород уҫлакан хатӗрсем, сипленмелли ытти япала та ҫителӗклӗ. Мана кунта питӗ килӗшет ӗҫлемешкӗн. Ҫӗнӗ условисем, ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗлӗхсем ҫӑмӑллатса панӑ пире кунта. Эпир малалла та ӗҫлеме пултаратпӑр кун пек условисемпе. Реконструкцие ачасен сывлӑх сыхлав аталанӑвӗ регионти проект шайӗнче пурнӑҫланӑ. Хальччен пулман тепӗр ҫӗнӗлӗх васкавлӑ пулӑшу машинисене дезинфекцилемелли ҫурт. Кӑҫалхи ака уйӑхӗнчен кунта кӑшӑллӑ вируспа чирленисене сипленӗ. Халӗ сыватмӑш кулленхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫланӑ. Больницӑра ҫулсерен 9000 ытла ача сывалать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Республикӑри общество сӑнавҫисен штабӗ, общество палати тата тепӗр пилӗк пӗрлешӳ паян пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Енри нотариуссен палати, республикӑри ача ашшӗсен канашӗ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ кӗчӗҫ общество сӑнавҫисен ретне. Ҫавӑн пекех халӗ унта вӑрҫӑ сусӑрӗсем, вӑрҫӑ, ӗҫ, ҫар, йӗрке хуралӗн ветеранӗсемпе пенсионерсен пӗрлешӳсем те. Ҫитес кунсенче пирӗн суйлав пулать, эпир суйлатпӑр республика пуҫлӑхне тата хӑй тытӑмлӑх вырӑнти депутатсене. Эпир ҫак суйлавра хутшӑнма хатӗр, мӗншӗн тесессӗн выборсем лайӑх иртчӗр, тӗрӗс иртчӗр, суйлав саккунӗсене ан пӑсчӑр тесе. Суйлава хутшӑнакан кандидатсене ҫынсемпе тӗл пулма, хӑйсен программипе паллаштарма пулӑшса пымалла. Тенӗччӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев суйлав тапхӑрӗ пуҫланас умӗн. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫисем, общество пӗрлешӗвӗсем кандидатсене халӑхпа канашлама майсем туса параҫҫӗ. Раҫҫей патриочӗсем парти хастарӗ республика ертӳҫи пулас текен Сергей Матвеев Ишлере пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Сергей Матвеева ку тӑрӑхра пурӑнакансем пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫак енче ҫуралса ӳснӗскер хӑйӗн программине тӑван тавралӑха илем кӗртес ыйтӑва кӗртнӗ. Ялта пурӑнакансем те хӑтлӑх тӗлӗшӗнчен хӑйсене хулара пурӑнакансемпе пӗр тан туйччӑр тет вӑл. Шупашкар районӗн депутачӗ пулнӑ май Сергей Матвеев хӑйӗн суйлав округӗнче ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарнӑ. Пултарулӑх ҫурчӗ умне тротуар сартарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пулма Коммунистсен партийӗ тӑратнӑ кандидат Александр Андреев вӑрҫӑ ачисем общество пӗрлешӗвӗ. пӗрлешӗвӗсен хастарӗсемпе тӗл пулнӑ. Унта КПРФӑн Чӑваш Енри рескомӗн пӗрремӗш секретарӗ Валентин Шурчанов хутшӑннӑ. Тӗл пулура вӗсем хӑйсен суйлав программипе паллаштарнӑ, пухӑннисен ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Вӑрнар район администраци пуҫлӑхӗ Леонид Николаев паян ӗҫрен кайнӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Вӑрнарти пӗрремӗш шкул ачасене йышӑнман. Унта юсав вӑхӑтра вӗҫлемен. Лару-тӑрӑва сӑнаса тӑманшӑн, вӑхӑтра мерӑсем йышӑнманшӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев район ертӳҫине ӗҫрен кайма ыйтнӑччӗ. Районти депутатсен пухӑвӗ Леонид Николаевӑн хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен каяс тӗллевпе ҫырнӑ хутне йышӑннӑ. Конкурс иртиччен муниципалитет администрацине Андрей Тихонов ертсе пырӗ. Вӑл администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулнӑ. Ҫӗнтерӳ диктанчӗ кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртрӗ. Кӑмӑл тӑвакансем республикӑри 35 лапамра онлайн тата офлайн мелӗпе диктант ҫырма пултарчӗҫ. Пӗтӗмпе йӗркелӳҫӗсем 5000 ытла пурӑнакан хуласемпе районсенче ку диктанта ирттерме 7500 лапам суйласа илнӗ. Унсӑр пуҫне Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн юбилейне халалласа акцие 75 чикӗ леш енчи ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫалхи акцие лару-тӑрӑва шута илсе ҫу уйӑхӗнче мар, авӑн уйӑхӗнче ирттерме йышӑннӑ. Ӑна шӑпах авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче тӗнчен иккӗмӗш вӑрҫи чарӑннӑ кун йӗркеленӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче халӑх йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Кунта шкул ачисене те, студентсене те, тӳре-шарана та курма тӳр килчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историпе ҫыхӑннӑ ыйтусен шучӗ пӗлтӗрхи пек 20 мар, 5 ыйту ытларах пулчӗ. Вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн пӗр-пӗр регионӗпе ҫыхӑннӑ. Диктанта хутшӑнакансен вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене те, ӳкернӗ фильмсене те аса илме тиврӗ. Мӗнпур ыйтӑва хуравлама пӗр сехет уйӑрса пачӗҫ. Эпир хутшӑнма кӑмӑл турӑмӑр, мӗншӗн тесен нумаях пулмасть истори предмечӗпе пӗрлехи патшалӑхӑн экзаменне тытнӑ. Ҫавӑнпа та йывӑрах пулмарӗ пирӗншӗн. Ҫамрӑксемшӗн ку уйрӑмах усӑллӑ, мӗншӗн тесен пирӗн историе пӗлмеллех. Ыйтусен пысӑк пайӗ чӑн пулӑмсемпе, хаяр ҫапӑҫусемпе, ҫар ҫыннисен паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсем «Диктант Победы» РФ сайтра пулӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.